RPN Radyo Ronda Live Report. Manipod ken ni Teres Undayon. Update pelaeng kadatoy naipila nga datay panakasuspenso ni Apo Kapitana Raranggol. Dijay nagpatpatan sa datay nagpatpatan Solsona, Ilocos Norte. Ket 90 days kami dato yung patong palda nga penalty na po ngem mamati nga the abuse of authority na ta 60 days lang kumay so nga nag-file summit the administrative case kontra kada Mayor Jonathan Joseph De Lara karaman dagiti sanggun yan. Tayo manaman ti detalya dito nga damag idawnon nga tayo ni Tereson Dayon. Go ahead, Tere. Yes, Sir Rod, na yung bag mamalim, kaya ipadamag tayo man, dito panakasuspenso, iti kapitana, iti barangay, nagpatpatan, iti iti Solsona, Sir Rod, dito, kaya naikpan, iti inkaro na, dati 90-day suspension, kaya tatakaadamanin, iti another 6 months, nga panakasuspenso na. Keta kadagiti nagundaway nagmay sabulan en idi kalman kadeti ket na iawat kanya na wenno na ipasaw ken kuana idi May 24 ket idi kalman June 24 iti pan nakamay sabulan na ket adanto pa iti 5 bulan nga panangikaro na kadaytoy ket mamati iti kapitana nga awan iti kaslang deti kunana awan ti valid nga reason na kadeti pan naka suspenso na ti kunana kada tayo ket dito ngami nagrugyanan na daytoy ket ti DSWD wenno dati naiyawat kanya dang ayuda iti DSWD nga nairepak ket pinunana nga nairepak dijay gapo ta nabasa dagiti karton ket samet nga nanayunan pay dijay gapo iti panagsulisit na wenno panagdawat na iti tulong manipod kadagiti kakadagyan na iti abroad wenno iti Hawaii ket dati man iti paset iti panakisarita tayo kanya Kapitana Evangeline Raranggol. Itinagpaisaran naman hindi sumangkot may deliver dito sa Solsona nakapigpig sa titudo. Kita nabas-basa nga talaga dito yung karton at dito nag-dispondag sinaw-sinaw kay ma'am. At in-transfer na si Elstrap sabi yung deliver man hindi may deliver na si barangay ni. Kaya talaga nga napigsaban na titudo hindi. Not expectan ma'am. Talaga nga nabasa. Kung tikabigatan na, nakita yung sitwasyon, nagiging karton tayo check ko, ma'am. Madi nga talaga ta, nabas-basan. So, alam mo ito mo, nga parit nga makutidagijay. So, lumawat at nag-request at si SW province, so naggawa na dagijay, ma'am. Okay, iti palawag pa ni Kapitana Bang, ta iso iti palayaw na Sir Rod, ket deto nga request, ket deti pa nakarepak, dagi DSWD boxes nga ayuda, ket na-approveran neta, bastahaan nga makurkurangan. So deti tilablaban na, nga magaputan na patawan isunan, kinunana nga sangwen nalatan, ken deti nga rod. Agitilamet, iti kaso kontra sa digitian ng suspenso, ken kuana. Kaya data pa lang nga rod, iti update, Sir Rod. Yes, sir. Oo, nag-file summit ten ket ti administrative casen ni Kapitana Raranggol, iti biyang ti sanggo niyang panlalawigan. Yes, Sir Rod, nangipila nga ro din, ket ti kuna natatayin, ket pasensyan apo no, nakaipila na iti kaso, nga masapol met, nga maamuan dano anamet, iti panagkamalida, tapat yan na, Sir Rod, nga politika, iti kaslang puon na, dahito ita nasa unang nga ro tatayin, nga haan na nga nakadwa, dagito'y agturay, Sir Rod. When tati talaga nga lantaran nga sinursurutan na idi la selection, ket ni Mr. Bob Sacro. Yes, sir. Kasi ni Dulce deta.
Yes, kaya medyo pa nga rad kinuna nga nagkaro iti politika ito ayan ni kuna na nga rad tatay sa rod ito nga talaga nga ito ti patyan na nga rason no apay haanda nga inadal deti inpakita na nga proof na met nga naikan ito na iti letter nga mabalin na nga irepak dagiti ayuda from DSWD. When in-refer na met iti biyang ti DILG ket sobra-sobra kano detoy naipataw ken kuana nga suspension ta maximum lang kumat 60 days to equivalent to 2 months ang 90 days meten detoy naipataw ken kuana baben iti Sangguniang Bayan ken inaprubaran ni Apo Mayor Joseph De La Ray. So nga napilaan aming Sanggunyan dita Solsona pati ni Apo Mayor. Yes. Usulo unay sa road. Keta deta ti inbagbagana pa itay nga talaga nga kuna na nga ilaban. Kumeta adun iti proyekto nga haanin nga hangko mapagbalin kuna na kadeta barangay na iso nga dimawat tay gayon iso na iti dispensar kadagita ka barangayan nata haanan nga maipakat dagiti naururnos nan nga proyekto gapo nga rod kadeti ipan nakasuspension. Dapay batay na tapawad eto. Yes, sir. Okay. Yes, damag manipod itiili ti Solsona para sa RPN DZRL Bata. Sir Sundayon, reporting.